arglwydd ni a llawen haw a mae ti sy'n teyrnasu. Felly plygwn lawr a ddolwn di carn fawr i'n arglwydd ni a llawen haw a mae ti sy'n teyrnasu.
Noswaith dda, chi'n iawn I gyd, noswaith dda, Llanw. Pawb yn iawn yma, chi'n oce? Da iawn, da iawn. Pwysig gael pnawn bach braf, pnawn yma, y glaw, y tywydd. Ni gyd I gael amser really braf, dwi'n falch. O'n i'n clywed bod rai bobl wedi bod yn yr escape rooms, rai bobl wedi bod I Cwm Tudu, enjoyo. Da, dwi'n gobeithio bod chi wedi cael amser da heddiw. A bendith hefyd, just in general, wrth fod yn cwmni'n gilydd yn defa yma yn Llanw. Dyn ni am dechrau trwy addoli. Mae Salm 100 adnod 5 yn deud, bach fel oedd Meis yn annog ni'n eithio bod ni'n addoli, chos mae'r arglwydd mor dda. Mae hilioni yn ddiddiwedd, ac mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Felly, da ni'n addoli Duw, achos pwy ydi o? Mae o'n un dda, mae o'n un ffyddlon, mae o mor hael, mor raslon, ond da ni'n addoli Duw hefyd, chos ei gariad ato ni. Felly, chi eisiau sefyll? Ni am wneud hynny gyda'n gilydd. Da iawn, wel diolch Rhys a band ffynon Llandysul. Wel, a chroeso I nos Fawrth Llanw. Dyna ni, da, pawb exeitio. Mae'n wych I weld y neuadd yn llawn eto, ac os ydych chi yma jyst am y noson heno, wel croeso cynnes, mae mor dda cael eich cwmni. Yndi, mae o go iawn, a
Meryl, iawn, Ie. oeddwn ni sôn neithiwr. Llanw, 16 mlynedd, mae wedi bod yn mynd mlaen am. Ie. O'ch di yna, reit ar y dechrau? Ie, a ti. 2008. A ti. Gan i whoop gan y 2008ers. Pwy oedd yna, reit ar y dechrau? Pwy oedd yna? Come on, dwi'n gweld dwylo fyny, brilliant, yes. Yr OGs go iawn. Ond ar ni sylwi, ni'n neud camgymeriad neithiwr, Mez. Da ni wedi cymryd yn ganiatawol fod pobl yn gwybod pwy ydyn ni oherwydd bod ni wedi bod yna ar y dechrau. Ond mae pobl wedi ymuno efo Llanw ar hyd y siwrne. So go on, Mez. Pwy wyt ti? Pwy ydw i? Mez, a.k.a. Meryl. Dwi yn rhan o dîm Coleg y Bala ac yn gofalu am waith sold out. Dyna dwi. A pwy yw ti, Jos? Wel, fi di Jos. Dwi, fel nes i sôn, yn byw ymlaen â Ffestiniog, rhan o'r tîm sydd yn plannu Eglwys Craig Blaena draw fanna. A mae'n graig i Lydia a'n merched i sy'n totally sleep deprived ydyn nhw'n yn y cefn y fanna, Mali a Leila. So dyna fi. Ond, guys, mae wedi bod yn diwrnod da yn do. Mae wedi bod yn bore pwerus iawn a wedyn pnawn. Come on, let's face it, mae Llangrannog yn awesome pan mae'n dod i'r prawn. Enwedig pan mae'r tywydd yn dal. A ni'n clywed Rhys Hughes yn cwyno am y glaw yn fanna. Guys, da chi'n gwybod be di glaw tan bod chi wedi bod i Blaena Ffestiniog, iawn? Mae hwn yn tropical, mae hwn yn lovely, iawn? Da ni yn joio go iawn. Ond few highlights, Mez, o'r pnawn i fi. O gyntaf, oedd gweld Huw Aron, iawn? Locked outside the escape room. A mae'n troi at fi a Steph yn dweud, this is not a good start, is it, lads? Dwi'n methu ffeindio drws ffrant. So hwnna'n briliant. Da. Mae'n rhaid mi dweud eto, Llangrannog yn awesome, y Bouncy Castle. Yes. Sut da chi gallu cael oriau o entertainment ac yn y blant hefo un peth fel yna? Fantastic. Rhianni, mae'r glaw wedi i'w gaddo prawn fory, mi fydd y Bouncy Castle ymlaen, a swn i yn highly recommendio fo. So prawn awesome, Llangrannog, you're the best. Da. Da. Be sy'n digwydd heno? Be sy'n digwydd heno, Mez? Wel, fel ni sôn, ar ni gael bore pwerus do. Arfon Jones, diolch. Go iawn, yn dod. Come on. Clap i Arfon. Gobeithio Arfon sy'n teimlo yn encouraged yn barod oherwydd, go iawn nes ti ddod â gair iddyn ni oedd yn gair i'r foment, really, yn gair i'r eglwys. Mae Duw ar waith, mae air o'n fyw, mae'n siarad hefo ni, mae'n herio ni. Anghyfforddus ar y deca, ond dyna di gair y proffwyd, really, ynddo. Ond wedyn, i'n hanfo ni allan efo, yr dwylo glân a'r calon lan yna. So bore gwych. Ond heno yma, mae'n y fwy i ddod. Yn ddisgwylgar oherwydd, fel ni'n gweld, mae band Ffynon yn arwain i Ffynon Llandysul yn arwain i heno mewn mawl. A wedyn, mae gennym ni ein ffrind, Heilwen Davies, yn rhannu efo ni. Si'n rhoi whoop i Heilwen yn dod. Come on, come on. Mae Heilwen yn wych. Mae Heilwen o Lanelli. Yn rhan o eglwys 21st Century 21cc a hefyd yn arwain gwaith E's fel ni'n gweld yn y cefn yma. A dwi'n just yn excited yn gwybod mae Heilwen yn camu fewn i tymor newydd yn ei bywyd hi hefyd, bywyd teuluol hefyd, babi ar y ffordd, ond hefyd yn i'w gweinidogaeth hi. A be da ni'n weld yn Heilwen, da ni wedi cael bendith do trwy gwaith sold out, Coleg y Bala, bod gan Heilwen just passion am gair Duw a passion amdan yr golledig ac amdan cyfiawnder. So really disgwylgar am y gair ti'n mynd i ddod at ni heno yma Heilwen. Really edrych mlaen. A fel chi'n gweld, mae nifer o stondinau o gwmpas y neuadd fed, felly jyst cofiwch mynd o gwmpas i cael sgwrs ac i ddysgu am waith y mudiadau arbennig sydd yma, fel E's, newyddion da i bawb, undeb y gair, cyngor ysgolion Sul, Lingua Christi a'r Gorlan. Felly lot o mudiadau arbennig, so gwnewch yn siŵr bod chi'n cael look round i weld mwy am y gwaith. Ond wrth feddwl am y Gorlan, eto leni bydd tîm y Gorlan yn mynd i'r Eisteddfod ym Mhontypridd gyda'r gobaith o wasanaethu pobl ifanc Cymru a rhannu Iesu gyda nhw.
So, os hoffech chi glywed mwy, neu cefnogi y gwaith, jyst i cael sgwrs bach gyda Esyll, ti eisiau codiad y drad, yma ni. Diolch Esyll, rhan o'r tîm. A hefyd, mae'r tîm hefyd eisiau casglu atgofion o waith y gorlan i ddathlu pen-blwydd yn 40 oed sy'n anhygoel. A so mae croeso chi rhannu rhai o'ch atgofion jyst wrth y bwrdd yng nghefn y neuadd. Felly, cewch draw i weld mwy am y gorlan. Briliant, Mez. Gwaith really pwysig, really hanfodol. A sôn amdan, gwaith pwysig. Ewch draw at Lingwei Christi, ewch draw at y stondin yna. Gwaith hynod bwysig yn cymryd yr efengil i'r ieithoedd lleiafrif yma sy'n gwmpas Ewrop. A gwnewch yn siŵr hefyd, guys, i roi croeso i'r teulu Scott Rizzo sydd yma. Mae gen i Daniel, mae gen i Martw a mae gen i Iker. Draw. Guys, gen i gael wave. Os mae Daniel, dwi'n gwybod mae Martw yn y cefn yma. Gen i wave gan chi os ydych chi yma, fel bod ni'n gwybod pwy ydych chi, Yes, guys, fantastic. Please, gwnewch yn siŵr i gael sgwrs efo nhw. Maen nhw yn gwneud gwaith anhygoel. Gwaith caled, ond gwaith mor allweddol. Maen nhw yn based yn Ngwlad y Basg, a maen nhw hefo'r galwad yma i fod yn cynhadon sydd yn cymryd yr efengil yn yr iaith Basgeg i'r cenedl yna. So, gwnewch yn siŵr i ddalfynu efo nhw, i'w annog nhw, a gweld sut da ni'n medru cefnogi nhw. A hefyd, da ni'n excited achos dwi'n gwybod mae Daniel yn mynd i rhannu fwy hefo ni nos fory mes. Da, so, jyst cwbl o bethau eto am 8 o gloch bore fory bydd y gorsafoedd gweddi yna eto yn yr ystafell ar lawr uchaf Cilborth, sef Cilborth 2. A cofiwch hefyd, os hoffech chi weddio am unrhyw beth, wrth gwrs mae'r tîm gweddi mynd i fod yn y cefn ar ôl yr oedfa. Felly, wneud y mwyaf o'r cyfle yna heno. Ar ôl oriau. Wel. Ar ôl oriau. Mae gennyn ni treat heno yma, guys. Mae gennyn ni Tom a Joe yn arwain ni mewn noson gema draw yn yr stafell fwyta yn neuadd bwyd draw fanna. A dwi wedi clywed, noson board games, noson team challenge, a dwi hefyd yn gwybod fod Tom yn mega sleep deprived, oherwydd bod wedi mynd trwy'r nos yn sgwennu traethawd i'r coleg neithiwr, sy'n golygu, da chi am noson hwyl heno yma, iawn? So go iawn, newch yn siŵr, os da chi up for it, bach o board games, bach o team challenge, i joinio yr hogia. Maen nhw wedi deud, os da chi'n keen, dewch draw, prompt, 8:45, fydden nhw'n kickio off yn fanna. So it's going to be good, Mez, it's going to be good. Gret, dwi'n meddwl dyna ni am ein cyfyddiadau. So, na i wahodd y band i ddod i fyny, edrych ymlaen i gael criw ffynon yn arwain ni mewn mawl. Ond wrth yn ddod fyny, na i jyst weddio iddyn ni, ofyn yr ysbryd glân, dod a cyfarfod hefo ni hen yma. So, Arglwydd, diolch. Diolch am y diwrnod da ni wedi cael hyd yn hyn. Diolch am y ffordd ti wedi bod ar waith. Diolch, Arglwydd, dy fod ti yn codi cenedl newydd yma yn Eglwys Di yma yng Nghymru. Cenedl sydd yn barod i plygu'r glin a deud, Arglwydd, dyma fi, anfon fi. A felly, da ni'n gwahodd chdi ysbryd glân i ddod. Ni di ddod a siarad efo ni, di ddod a cyfarfod efo ni, lle da ni arni. Ni di wneud y gwaith dofn yna da ni angen. Arglwydd, da ni'n gweddio fydd y enw Iesu. Yr enw sydd uwch pob enw arall yn cael ei glodfori heno yma a trwy'r wythnos gyfan. Da ni yn dy garu di Iesu. Amen. Diolch Jos, diolch Mez. Wrth i ni cario ymlaen yn amser ni o addoliad, o'n i'n meddwl sy'n ni jyst yn darllen o hanes Iesu yn cael ei groesoelio. A mae hwnna'n jyst yn cymysgedd o Ioan 19 a Marc 15. A mae'n mynd fel hyn. Oedd Iesu'n gwybod i fod wedi gwneud popeth roedd gofyn iddo i wneud. Dwi'n sychedig, meddai, gan gyflawni byth o'r ysgrifau sanctaidd wneud ddweud. Roedd jwg o win sur rhad wrth ymyl, felly dyma nhw'n trochi ysbwng yn y gwin,
a'i rwymo ar goesyn isop i'w godi i fyny at wyfusau Iesu. Ar ôl cael diod, dyma Iesu'n deud, mae'r cwbl wedi wneud. Yna plygodd ei ben a marw. Dyma'r llen oedd yn hongian yn y deml yn rhwygo yn ei hanner o'r top i'r gwylad. Roedd capten milwrol Rhufeinig yn sefyll yno wrth y groes, a pan welodd sut buodd Iesu farw, ei eiriau oedd, mab Duw oedd y dyn yma reit siŵr. O'n i jyst yn struck wrth myfyrio ar y hanes yma ar ddydd Gwener, y Groglith, jyst ar cwpl y geiriau yn y darn yma. Da ni'n gweld geiriau olau Iesu yn dem, mae'r cwbl wedi wneud, gorffenwyd, hynny yw, mae'r pris di talu, mae'r aberth di cael ei roi, mae popeth di gael ei gwneud. A be mae hwnna'n golygu? Wel, da ni'n gweld yn bellach ymlaen yn yr hanes yn Marc, y llen yn rhwygo o'r top i'r gwylad. Y llen yn rhwygo fel symbol o'r gwahoddiad a'r cyfle sydd gennym ni fel plant i Dduw i ddod ac i agosau, i ddod ac i brofi, i ddod mewn i berthynas, i ddod mewn i bresenoldeb, yr un nath wneud popeth oedd ei angen i gosod ni'n rhydd. Y cwestiwn ydy, heno yma, yn Llanw ar nos Fawrth, dyn ni eisiau encountro'r Duw yma? Dyn ni eisiau camu mewn i'r cyfle, y gwahoddiad yna mae Duw yn rhoi iddyn ni? Ydyn ni'n hapus efo just aros, efo cerdded mewn i'r ystafell yma a gadael yr un fath? Neu ydyn ni'n mynd i wneud active decision yn yr eiliad yma i camu mewn i be mae Duw yn gwahodd ni mewn i? I mewn i'w bresenoldeb, i mewn i agosrwydd, i mewn i'w gariad. Felly, gai jyst gwahodd chi sefyll am eiliad bach cyn iddyn ni ganu. A dwi jyst eisiau rhoi cyfle iddo chi jyst cael llygaid am eiliad bach. Os mae'n helpu roi dwylo allan o'ch flaen chi, mae croeso iddo chi gwneud. Ond jyst os myrfyrio ar yr hanes yma, ar y geiriau dyn ni newydd gweld, be am jyst cymryd y cyfle yma i ddeud, Duw, dyma fi. Dwi'n dewis cymryd y cam yna. Neu di symud, neu di cael gwared ar distractions, neu di derbyn fy mawl i. Duw, dwi'n dewis cymryd y cam i mewn i dy bresenoldeb. Dwi'n dewis agosau. Duw, da ni'n gwahodd ti i symud. Da ni'n gwahodd ti i cymryd centre stage yn y lle yma rwan. Neu di cymryd dy le di arglwydd. A neu di troi ein sylw ni at y ti.
Does dim dyled mwy, cafwyd taliad llawn, yn y gwerthfawr waed, daeth o eslys Crist, dim condemniad mwy, drwy fy nhrif i fyw, drwy fy Iesu gwyw, concrwr pech o Duw, does dim dyled mwy.
pleisio chi, jyst i roi clod i Dduw, jyst i cyflwyno eich hunain i Dduw heno yma, jyst i dweud, Dduw, dwi'n caru ti, dwi'n addoli ti, dwi'n dewis camu mewn. Iesu gyda mi yw'r trysor gorau sydd. Dyw sy'n byd yn tebyg, ddim yn cymharu. Ac arglwydd, da ni'n misio gadael heno yma, fel nathon ni dod mewn. Nid i symud, nid i gweithio yno ni. Dyw, da ni eisiau profi ti yn siarad efo ni. Felly tyrd arglwydd, tyrd ysbryd glân a gweithio yno ni. Arglwydd agor llygaid fy nghalon, agor fy llygaid yn awr, rwyf am dy weld di. Rwyf am dy weld di. Arglwydd agor, arglwydd agor llygaid fy nghalon, wnei di agor fy llygaid yn awr, rwyf am dy weld di.
sanctaidd, sanctaidd. Rwyt ti'n sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Rwyf am dy weld di. Clywyn crin i arglwydd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. O, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Rwyf am dy weld di. Dy weld yn ddyrchafedig ddrud. Yn disgleirio yng ngoleuni dogoniant. Tywallt y gariad a'r nerth, fe ganwn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Tywallt dy gariad a'r nerth, ty'r dysgu. Amen. Amen. Da, diolch Rhys a'r band am arwain ni. So gai wahodd Heilwen ac hefyd Cadog sy'n mynd i ddarllen i ni o Matthew cyn i ni ddechrau. Da. Go for it. Un tro, roedd Iesu'n cerdded ar lan cyn Galilea, a gwelodd ddau frawd. Seimon, oedd pawb yn ei alw'n Pedr, a'i frawd Andreas. Pysgotwr oedden nhw, ac roedden nhw wrthi'n taflu rhwyd i'r llyn. Dyma Iesu'n galw arnyn nhw, dewch, dilynwch fi, a gwna i chi'n bysgotwyr sy'n dal pobl yn lle pysgod. Heb oedi, dyma'r ddau yn gollwng ei rhwydi a mynd ar ei ôl. Da, diolch. Da, diolch Cad. Wel Heilwen, mae mor dda cael cwmni ti a'r teulu yma yn Llanw a dyn ni yn edrych ymlaen i glywed beth sydd gan Dduw i ddweud trwyddo ti, so dewch ni weddio dros Heilwen. Arglwydd, dyn ni yn diolch bod ti yma a dyn ni'n diolch am Heilwen. Dyn ni'n cyflwyno hi ti Arglwydd a wneud i llenwi hi eto nawr gyda dy ysbryd glân. Wneud i eneinio hi a bendithio hi. Diolch Arglwydd am y gair ti wedi rhoi ar ei chalon hi. A so Arglwydd, dyn ni'n dewis agor ein calonnau a'n clystiau. Dyn ni eisiau clywed y lais di trwy Heilwen. Felly, dyn ni'n cyflwyno gweddill y noson i dy ddwylo di. Diolch Arglwydd. Amen. Amen. Diolch yn fawr. Helo Llanw. Mae'n really great cael fod yma. Mae'n siwd anrydedd. A fi jyst mae'n gweud diolch i Meirion a'r Pwyllgor am y cyfle, am cymryd y risg o cael rhywun o Llanelli yma. A enwedig yn dilyn Cymraeg Arfon bore yma. Ond nath Arfon gweithio fi bod y Testament Newydd, mae'r groeg sy'n mewn actually, mae lot o dylanwad Hebreaeg, so mae kind of fel Wenglish. So fi'n cymryd hwnna fel tym bach o encouragement, it's biblical. So ni'n mynd i wneud yn gored yn gilydd. Ond mae'n really great cael fod yma. A fi just moyn anrydeddu y tîm, pawb sydd wedi bod yn adeiladu Llanw dros y blynydde. Gallwn ni roi clap i'r tîm, i'r Pwyllgor, i bob volunteer. Daethon ni am y tro cyntaf blwyddyn diwetha, a oedd e just yn siwd eye-opener i ni i gweld. A i just yn fod yn rhan o'r gymuned yma. A i cael pregethu yn iaith y nefoedd. So mae'n real anrydedd cael fod yma. Heilwen i fi, a fi'n
Rhan o'r tîm sy'n arwain yn Llanelli a wedi bod am y 10 mlynedd diwetha. Sefydlus i ES ar ôl y pandemig sy'n gyd amdano helpu plant sy'n mynd mewn i gofal ar ôl i Duw rili agor llyged fi i gweld dioddefau'n plant yng Nghymru. A so mae'r gwaith na'n mynd, mae'n gwri yn y cefen fi'n credu dy'r boes rhywle. Felly, draw fyna, na fe, they've got their devices, maen nhw'n dawel, maen nhw'n gyfarwydd â clywed fi'n siarad lot, so they're not paying any attention. Brilliant. A gaethon ni surprise diwedd y flwyddyn diwetha bod ni'n disgwyl babi arall, a lucky me, trydydd bachgen. A so, bant a ni. Ond fi yn wrth fy modd i cael agor y gair, a fi yn just mega passionate bwyty gair Duw. Mae'n fyw, mae'n newid bywydau, mae wastod wedi, bydd e wastod yn, a fi'n credu heno mae Duw mynd i fod ar waith. Felly, gadewch i ni dychmygu gyda'n gilydd. Y stori yma, ni jyst wedi clywed i darllen, sy'n gyfarwydd iawn i ni, ond dychmygwch gyda fi. Beth oedd e fel fod mas ar y llyn? Mas ar llyn Galilea yn gweithio. It's your average day. I Pedr ac Andreas, mae'n gwaith galed, gwaith corfforol. Mae wedi bod yn dwy, maen nhw bod ati yn pysgota, a dyma'i fywyd nhw. This has always been the expectation, right? Pysgotwr yw nhw. Na beth oedd i dad nhw, na beth oedd tad nhw. It's the family business. A oedd beth cwestiwn yn tyfu lan o beth byddwn ni'n hoffi fod pan fi'n tyfu lan. Pa sgiliau sy gen i fi? Pa doniau? Beth i fi'n really passionate yn bwyty? Dim na'r gwlad maen nhw'n byw tyfu lan mewn. Maen nhw just yn neud y family trade. A so dyma'r boes mas yn neud y job maen nhw wastod wedi neud. A mae'n job o reit. Mae'r arian yn tidi. Mae digon o pysgod yn llyn Galilea. Mae good supply a mae good demand. Mae bobl wastod moyn byta. A so maen nhw'n gwybod, mae'r gwaith yn talu, mae wraig ag adre'n digon hapus, mae dillad dyddi, mae cartref dyddi, a mae Pedr yn gallu gweld ei fywyd o'i flanau. Like a script already written. Mae e'n neis. Mae e'n dda. Mae e'n predictable. Mae e'n saff. Neis. Predictable. A dyma Pedr yn byw ei bywydau, yn pysgota, just yn gweithio. Maen nhw'n byw o dan Roman occupation. So beth maen nhw'n gwneud? Just pen lawr, gweithio'n galed, talu trethu, paid upseto Rufeiniaid, just mynd mlaen ar job, just byw ei bywyd. Wedys i oedd e bach yn predictable, ond oedd e'n saff, oedd e'n neis, oedd e'n alright. Ac o Pedr yn pysgota, mas yn neud ei waithau. Pan mae'r crowd yn dechrau mynd y bach yn anesmwydd. Mae pobl yn dechrau sibrwd, mae bobl yn dechrau nydjo, siarad, mae tyn bach o cyffroes, bobl yn cyffroes, beth sy'n mynd mlaen, ac o Pedr yn edrych ar draws, ar y siolau yn draw fyna. Andreas. Brawd ifancach fi, actually in a way, yw Andreas, so this is kind of rwydd, Andreas. Cool. Efe Iesu hwnna. Efe rabai yna, mae pawb di bod yn sôn am. Efe Iesu. Ac o'n nhw'n edrych, a mae rabai yn cerdded, ond dyw e ddim jyst yn cerdded ar draws y tras, dyw e ddim jyst yn mynd rhywle arall, mae fe'n cerdded yn syth amdano chi. Llyged yn cloi. Rwy'n arall? Pwy? Fi? Dyma Iesu yn dod tuag ato fe. A mae e'n rabai, mae e'n athro. Ond dyw e ddim fel y rabais arall. Dyw e ddim yn dysgu fel y rabais arall. Dyw e ddim yn neud fel y rabais arall. Na, mae'r Iesu hyn yn wahanol. Dyma gŵr y gwirthiau. Dyn y doniau. Rabai y rhyfeddodau. A mae'n dod yn syth ato ni. A dyma Iesu yn sefyll o flaen y cwch, neu'r bad, fel ni'n gweud yn Llanelli. Mae'n sefyll o'ch blaenau chi, yn edrych yn syth ato chi. A sdim small talk, sdim siglo llaw, sdim gofyn am y tywydd, sdim gofyn siwt mae'r teulu.
mae Iesu just yn gweithio'r boes yn neud ei job fel pysgotwyr. Dilynwch fi. A mae Pedr ac Andreas, maen nhw'n gadael i rwydi nhw i fynd. A maen nhw'n mynd. Nawr, fi'n darllen hwn yn Pedr. Misio ti mynd gytra a siarad â dy wraig di gynta. Misio ti mynd gytra a cael sgwrs. Nid ti'n mynd i siarad â dad di. This is his business. Mae beth mae wedi adeiladu dros blynydde. Nid ti'n mynd i wneud tym bach o plan. Nid ti'n mynd i wneud pros and cons list fan hyn. Budget plan. Excel spreadsheet. Nid ti'n mynd i weddio, ympredio, siarad â rhywun, cael cyngor o rhywun. Nid ti'n mynd i meddwl o gwbl. A ni'n gallu gweud, wel, mae Pedr, it's kind of his personality, he's kind of a rash guy. Mae fel mae e. Gallen ni gweud, well, obviously, mae just charisma Iesu yn rhywbeth phenomenal. Really good vibes. Ond fi'n darllen hwn a mae'r atebion na ddim really yn satisfio fi. Pam ar y ddeiar bydde ti'n gwrando i un brawddeg o rywun ti just wedi cwrdda a gadael popeth i fynd? Pam bydde ti'n neud y life choice hyn, right? Sy'n mynd i newid dy fywyd am byth? Pam bydde ti'n risgo your livelihood? Pam bydde ti'n neud e? Ond dilynodd y disgyblion. A dim just Pedr ac Andreas. Mae Iesu ar fi'n mynd draw i Ioan a Iago. Maen nhw'n mynd i wneud yr un beth. Dilynodd y disgyblion. A wedyn dilynodd y dyrfa. A nawr dyma ni yn Llanw yn 2024 yn dilyn yr un Iesu, yr un athro. Ond i deall pam mae Pedr yn neud hyn, mae rhaid i ni fod tym bach yn nerdy am funed. I chi gyda fi, are you up for being nerds dy fi am funed? Mae rhaid i ni deall rhywbeth amdano'r system addysg Iddewig. Exciting. Pwy sy'n mewn addysg yma? Athrawon, awesome, legends. Wel, chi'n mynd i really joio bit in. Ond beth o'n nhw'n wneud pan o'ch chi'n dysgu, os o'ch chi'n plant Iddewig, pan o'ch chi'n 5 mlwydd oed, o'ch chi'n mynd i'r ysgol, beth o'n nhw'n galw Bet Zephyr, House of the Book. A dde wedi cael ei adeiladu nesaf i'r synagog, a dde'n cael ei redeg gan scribe. So bydde scribe yn redeg y cwricwlwm, a'r cwricwlwm oedd y Torah. A oedd y plant yma yn dysgu tan nhw bwyty 12-13, le bydden nhw'n graddio o Bet Zephyr, a bydde'r plantyn, 12-13, yn gwybod llyfrau Moses i gyd wrth galon. I gyd. A fi'n impressed os mae'r plant yn dod i Sul a maen nhw'n gwybod their memory verse. Let alone yn gallu dod lan a gweud Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, i gyd wrth cof. Bonkers. Ond maen nhw'n byw mewn cymdeithas le maen nhw'n dysgu, it's an oral tradition, na fel maen nhw'n dysgu. A so mae'r plantyn yn dysgu llyfrau yma wrth cof, llyfrau Moses. A mae'r rhan fwyaf erbyn roed yna yn gadael ysgol. Maen nhw'n mynd gytre for the family trade. Mae'r disgyblion, this is their lot. Maen nhw wedi wneud y flynydde yma, nawr maen nhw'n mynd gytre i fod yn pysgotwyr. Ond bydde'r gorau i'r A-star students, na i ddim gofyn am llawlan pwy i chi yn y rŵm, ond felly mae peth yma, rai sy'n cael A-stars yn popeth, dim gorfod gweithio'n galed iawn, jyst yn gwneud yn dda yn ysgol. Mae'r bobl yna, mae rai yn nhw yn gallu aros mlaen i mynd i'r lefel nesaf i fod yn y Bet Midrash, the House of Learning. A erbyn nhw graddio ar Bet Midrash yn 17, maen nhw'n gwybod y Hen Testament i gyd wrth cof. Chi gallu dychmygu? Pan nes i rannu hwn gytre dyn ni yn capel, nes i gofyn os oedd rhywun yn gwybod y llyfrau'r Beibl i gyd. Os rhywun fan hyn yn gwybod y llyfrau'r Beibl, gallu gweud nhw o Genesis i Malachi. Na, mae neb mynd i gweud, hyd yn oed os chi'n gallu, os chi'n mae'n risgo fe. Ond nath dyn dod lan dyn ni, a wrth I can do it, but only if you let me sing the song from Sunday school. A dath e lan, sa'n gwybod beth oedd y can, nath e sefyll na, 40 fe, Genesis, Exodus, beth bynnag oedd e. A nath e neud e. A ni'n like, oh my gosh, mae hwnna'n amazing. Nethon ni roi prizes. O'n i'n like mega chuffed. This is an amazing accomplishment.
Dychmygwch fod yn 17 a chi'n gwybod y Beibl I gyd wrth cof. Mae'n bonkers. A nawr, yn 17, bydde nawr rhan fwyaf o chi yn mynd gytre. Mynd gytre, gwrandewch I Genesis, go forth and multiply. Ewch a cael teulu. Ewch I fod yn rhan, oedd y joc na ty bach yn risgu am llanw, sori, ond no. A maen nhw'n mynd gytre, right? I cael teulu, I fod yn rhan o'r family trade, I fod yn apprentice dan o'i dad nhw o whatever. Maen nhw'n mynd gytre. Ond bydde'r gore. This is Oxford level, PhD level, Ivy League, absolute creme de la creme. Bydden nhw'n cael aros mlaen. A ffindo rabai a pledo gyda nhw. A wneud I gadael I fi fod yn ddisgybl I ti. A bydde rabai yn rhoi tam bach o quiz. Wel, gari fi wel, if you're really up for it. Now, preacher confession, fi'n casau Bible quizzes. Os I ni'n cael, ti'n ma weithiau yn cwrdd, felly chi'n neud yr un peth am sy'n Nadolig, chi'n cael Christmas quiz am a Bible section, o fi'n timlo'r pressure. Achos ti'n timlo, os I fi'n cael hwn yn wrong, chi byth mynd I gwrando I unrhyw beth fi'n gweud to'r pulpit. Mae'r pressure'n real, ti'n ma. So mae well da fi osgoi y Bible quizzes. Ond dychmygwch y sefyllfa yma, le chi moyn fod yn rabai, chi moyn fod yn ddisgybl I rabai. So mae rabai yn gweud, all right, dewch gweld ffaint mor dda chi'n nabod y Torah te. Ac yn dechrau rhoi quiz. Beth ydych chi'n neud o'r Nephilim yn Genesis 6? I ti'n ochri gyda Rabai Hillel neu Rabai Shammai ar Deuteronomy 24? Faint I ti'n weddio? Dychmygwch y pressure. Ond os oedd y Rabai yn convinced, oedd dych chi'r gallu, y chytba, y grit, bydde fe'n gweud rhywbeth fel, dilynwch fi. All of a sudden, mae geiriau Iesu yn swno tym bach yn wahanol. Yn pwynt cyntau, sori, sy'n anghofio gweud, yn teitl yw dilynwch fi. Beth mae'n meddwl I dilyn Iesu, ond yn y pwynt cyntau, mae galwad I ddod. Mae galwad I bawb I ddod a dilyn Iesu. A dewch yn ôl at y boes yma yn y cwch, pysgotwyr, dynon cyffredin, uneducated. Nath nhw'n neud all right yn Bet Zephyr, ond that was it. Nath nhw gadael ysgol a mynd I fod yn pysgotwyr. Ond mae'r boesyn, mae'r adnod bach yn Actiau 4, os ni'n lli cael yr una. So mae hwnna ar ôl I Iesu marw atgyfodi, mae Pentecost wedi dod a mae Pedr na'r yn pregethu. A ni'n gweud roedd aelodau'r cyngor yn ryfeddu fod Pedr ac Ioan mor hyderus. Roedden nhw'n gweld mae dynion cyffredin di-addysg oedden nhw. Ond yn ymwybodol, hefyd fod y dynion yma wedi bod gyda Iesu. Na'r arfon fi'n mynd I wneud groegedd fan hyn, so ti'n lli correcto yr acen o whatever. Ond y gair sy'n actually dod lan, y cyffredin di-addysg, y gair yn y groegedd yw idiotes. So fe'n cymryd genius I gweithio mas beth mae idiotes yn swno fel heddi y fe. Beth mae'r bobl, yr aelodau'r cyngor, the educated elite, y Sanhedrin, y Pharisees, y rabbis, y bobl nath mynd trwy Bet Zephyr, Bet Midrash a mynd mlaen I fod yn ddisgyblion dan rabbi. Beth mae nhw yn gweud pan maen nhw'n gweld y disgyblion? Mae'r boys yn idiots. Beth yn y byd maen nhw'n neud yn agor y gair? Maen nhw'n idiots. Ond, maen nhw wedi bod gyda Iesu. Maen nhw wedi bod yn disgyblion Iesu. Mae'r boes sy'n, nath nhw ddim mynd I Oxford. Nath nhw ddim hyd yn oed neud ei chweched. Ond eto gyd, nath Iesu wneud bilain am y boes cyffredin, am yr idiots yma, a gweud, dilynwch fi. Sang fel am chi llanw, ond fi'n cymryd a lot o encouragement o hwnna. Bod Iesu ddim yn gweud, dim ond y gorau sy'n gallu dilyn fi.
dim ond y rai sy'n really top-notch sy'n gallu cael galwad o fi. Na, mae Duw ni yn gweud, I've come for the foolish things of the world. Mae Duw ni yn gweud, sdim ots dy fi, dim ond bod chi'n bylon dilyn fi. Mae'n Duw ni yn gweud, man looks at the outward appearance, but God looks at the heart. Mae'n Duw ni yn gweud, soi ar ôl y PhD levels, although os mae dych chi hwnna, os yn bych chi'n bendith. Ond mae Duw yn gweud, sim rhaid i chi tick box o'r quota yma o popeth misio chi wneud, y safon yma, y type o Mae Duw jyst yn gweud, dilynwch fi. Newn ni gweithio mas y rest, just dilynwch fi. Gadael fynd o rwydi, just dilynwch fi. Mae galwad i ni gyd i ddod. Ges i codi lan yn y capel. Fi'n pastor's kid. Unrhyw pastor's kids ma? Gewn ni extra prayer session ar ôl am ni lot. Misio fe. Fi'n middle child fyd. Unrhyw un arall yn middle child? Misio ni ragor o weddi fyna. Mae Lucas un canol fi, soon to be, he's a bit of a wild child anyway, fi misio a lot o gweddion o fe podab. Ond nes I cael ei codi lan yn cwrdd, right? A oedd wastod da fi dealltwriaeth o Duw. Bydden ni'n gweud, des i'n Gristion yn eitha ifanc, a nes I profi Duw. Ond wedyn, o'n I moyn profi'r byd. A fi'n cofio mynd I prifysgol, es I Caerdydd, dim achos o'n I really moyn cael gradd. O'n I jyst yn meddwl, wel, mae'r Llywodraeth yn talu fi sy'n mynd mas o gytre, what's not to like? A so es I Caerdydd, a o'n I byth yn mynd I darlithio fi. O'n I byth yn troi lan I unrhyw beth, o'n I just scraping by. Ond o'n I yn eso the nightclubs. O'n i'n ennill fyna. O'n i'n dod I ymdrech fi gyd mewn I na. A fi'n cofio mynd I cysgu, o'n I mewn Talabont North, House A, and the Bronx of Cardiff housing. A fi'n cofio mynd I gwely, a wedi bod yn arfer, y holl fywyd I, gweddio cyn gwely. A fi'n cofio mynd I gwely a gweud, Duw, fi sy'n yn credu yn ti, ond sa'n siarad â ti ragor. A nes I mynd I profi'r byd. Beth oedd Arfon yn gweud bod yn beth wedys I, dim regi, dim ryw, dim meddwi, nes I'r opposite. Fi moyn neud beth mae'r byd yn neud. A nes I just byw bywyd gwyllt. A fi'n gweud weithio pethau fel es I off the rails, ond I fod yn onest, o'n I just yn neud beth mae pawb yn neud yn prifysgol. Nes I llyncu'r celwydd bod y byd gyda rhywbeth gwell I roi I ni. Nes I llyncu'r celwydd bod ryddid yn cael ei darganfod yn y nightclubs, yn hedonism, yn pleser. A nes I mynd mewn I spiral. A ni'n mynd I teimlo mwy a mwy isel, bydden ni life and soul of the party yn y clubs, ond yn y dydd bydden ni'n cloi o drws, bydden ni'n isel. Ddim moyn siarad â neb. O'n I ar goll. Ond yn y lle yna, pan o'n i'n teimlo beth yn y byd yw, pwrpas bywyd, beth I fi wneud, beth yw'r pwynt. Dyma emyn yn mynd yn stuck yn y feddwl I. A ni mor annoyed, achos o'n i'n cysau emynau. Yn dadi sy'n licio emynau, fe oedd yn wastad canu nhw, ond oedd yr emyn yn stuck yn fy meddwl I. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi. A bydden ni'n mynd ar y laptop I edrych lan rubbish versions. Male voice choirs yn echoey to recordings, o ti braidd yn lli wneud mas yn iawn, a bydden ni'n llefen. Oedd fersiwn o Cerys Matthews ar Spotify, bydden ni'n llefen. A ni'n gwybod oedd Duw yn gwahodd fi. A ni'n gwybod Duw, ond fi'n idiot. Duw, fi di meso fel lan. Duw, faint o pethau fi di wneud yn wrong. Duw, fi di fod yn wirfoddol mynd yn erbyn ti. Ond ti'n galw fi anyway. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi beth I ddod a golchi meau gyd yn afon Calvary. Arglwydd dyma fi ar dy alwad di. So ffones I gytre, a wedes I beth o'n nhw ddim really yn surprised a bod ni'n dropo mas o uni. Ond fi'n credu siŵr o fod gen nhw di taro llawr pan wedes I a fi'n mynd I coleg Beiblaidd yn lle. A es I coleg Beiblaidd a nes I syrthio mewn cariad gyda'r gair. Syrthiais I mewn cariad gyda'r Duw byw mwy na o'n I byth wedi o'r blaen. Nath dod I fi nôl dyn gilydd. Nath maddau, nath gwella. Nath dod i'r tân yn yno fi byth di colli ddarni.
Mae'r galwad i ni gyd i ddod. Chi'n idiot? Join the gang. Chi'n meso lan? Dyna pa mae angen gras. Mae'r anrydedd o'r galwad yn mind-blowing. A'r boes yma ar y cwch y diwrnod yna, pwy i ni? Ni ddim yn qualified, ni ddim di wneud popeth ni fod, so ni'n gwybod popeth ni fod gwybod, ond mae Duw yn gweud, mae Iesu yn gweud, dilynwch fi, anyway. A fi moyn annog chi heddi bod Iesu yn cerdded ar y metaphoric shoreline o'ch bywydau chi. Dilynwch fi. Gad fynd o'r rwydi. Pam oedi? Dilynwch fi. Mae dy fi bywyd lot yn well na byddech chi byth yn gallu dychmygu. Lot yn well na beth mae'r byd yn gallu rhoi. A so mae'r boes, maen nhw'n gadael y cwch, maen nhw'n dilyn Iesu. Ond mae fod yn ddisgybl o rabai ddim yr un peth a fel i ni felly'n meddwl am addysg. Fi'n neud masters fi nawr, gras Duw, byddai yn graddio o Caerdydd. Over 10 years later than planned gyda masters in theology. Mae Duw yn rhyfeddol. A o'n i'n astudio fyna, ond fi'n mynd lan a fi'n neud yn sesiwn ni, right? So fi'n mynd a fi'n neud cwpl oriel a ni'n gallu fod yn real nerds, bwyty some Hebrew word and mae'n awesome. A wedyn fi'n mynd gytre. Ond mae lot o ni'n gallu approachio Duw yr un ffordd. Le ni'n dysgu bod gyda Iesu ar bore dydd Sul, neu yn y cwrdd gweddi. Ond i'r disgyblion, pan maen nhw'n dewis dilyn Iesu, mae'r bywyd nhw yn newid yn gyfan gwbl. It's a 24/7 gig. Maen nhw'n gorfod gadael getre, gadael y teulu, a maen nhw'n mynd i byw gyda rabai, yn teithio gyda rabai. A'r holl pwrpas yw, byddwch gyda eich rabai, mwyn dod i fod fel eich rabai, mwyn neud fel mae'ch rabai yn neud. A dyma'r un peth sy'n cael ei gofyn o ni. A byddwn ni'n fod yn bobl sy'n bylon fod gyda Iesu. Mwyn dod i nabod Iesu, mwyn neud fel mae Iesu yn neud. Yn Ioan 15, gaethon ni'r adnod ddo yn barod. Fi ydy'r winwydden go iawn. Le ni, aroswch yno fi, ac arosi. Fydd ffrwyth ddim yn tyfu ar gangen, ond i bai ei bod hi dal ar y winwydden. All eich bywydau chi ddim fod yn ffrwythlon, ond i bai eich bod chi wedi'ch cysylltu â mi. Yn y Saesneg mae'n gweud, abide in me, and I will abide in you. Live in me, and I will live in you. Dewch ddim fod Cristnogion sy'n ymweld â Iesu. Dewch fod Cristnogion sy'n byw gyda Iesu. Dewch fod Cristnogion sydd ddim yn gweud, mae dych chi'r slot mae Iesu ar dydd Sul. Neu am y diwrnodau yma ymllanw ar ôl Pasg. Neu yn y cwrdd gweddi nos Iau. Ond yn lle fod ni'n fod yn Cristnogion sy'n gweud, na, fi di seinol i fod yn ddisgybl o rabai o ryfeddodau. Fi di seinol i fod yn ddisgybl o Iesu o'r Duw byw. Fi'n gollwng yn rwydi. Fi'n mynd i bod gyda chi, mwyn dod i nabod chi, mwyn bod fel chi. Yn y byd ni'n byw mewn sy'n desperate am gobaith yr efengyl. Mae gwahoddiad i ddod, a mae gwahoddiad i aros. Aroswch. Dewch i'w nabod e. Dewch i fod fel e. A mae'r ail bwynt, a gall y tîm dod lan i neu fi swnio'n extra ysbrydol, diolch Rhys. Mae galwad i ddod, a mae galwad i fynd. Chi'n gweld pan oedd y rabai yn convinced, o'ch chi wedi bod gyda fe digon hir, o'ch chi'n nabod e, o'ch chi'n gallu neud fel oedd e'n neud. Bydde fe'n gweud rhywbeth fel, ewch a gwnewch disgyblion. Eto mae geiriau Iesu yn cario'r pwysau gwahanol yma, the Great Commission, now go and make disciples. Dyna beth bydde'r rabai wedi gweud wrth ei ddisgyblion e. Dilynwch fi, aroswch gyda fi, nawr arweiniwch eraill i fi. Dewch, ewch. Dyma'r rhythm siwrne Cristnogol. Ta y thema am y diwrnodau yma yw cwrdd â'r Duw byw, Iesu byw. A ni moyn dechrau mewn Matthew i rili cael deall beth sy'n mynd mlaen gyda Pedr, Andreas a'r boes. Ond fi moyn glanio
mewn Ioan 21. Le mae Pedr sydd wedi gadael popeth i dilyn Iesu pan nath e mynd yn rili anodd, when the rubber hit the road, nath e gwadu Iesu. Oedd e ddim na pan gath e croesoelio. Oedd e ddim na pan oedd e'n cael ei dodi yn y bedd. Oedd Pedr wedi redeg, oedd e wedi gwadu. A mae e siŵr o fod yn meddwl, pam nath Iesu galw fi yn y lle cyntaf? Pam bydde fe'n dewis rhywun fel fi? Nes i gadael e lawr. O'n i rili an idiot. Ar ôl y croesoeliad, mae Iesu wedi atgyfodi, mae Pedr wedi clywed, ond beth mae Pedr yn gweithio'r boys yn Ioan 21, dwi'n mynd i bysgota. Nawr sa'n gwybod, felly mae rai o'ch chi'n dwlu pysgota. A na beth chi'n neud i relaxo. Dim na beth mae Pedr yn gweud. Mae Pedr yn y foment hon yn gweud, boys, fi'n mynd nôl. Fi'n mynd nôl i beth oedd. Fi'n mynd nôl i pwy o'n i. Fi'n mynd nôl i'r plan E, cyn i Iesu mynd yn involved. Fi'n mynd nôl i beth o'n i'n trained i wneud. Beth nath yn dad. Fi'n mynd nôl i pysgota. I'm not cut out for this discipleship thing. Oedd e'n cam syniad. Fi'n idiot. Fi'n mynd nôl i pysgota. A dyma'r boes mas. Trwy'r nos. A maen nhw ddim yn dala dim. Dim pysgodyn. A mae siŵr o fod yn meddwl, boes bach, fi ffili nhw'n neud hwn ragor. Fi wedi colli'r nac. Efe judgment Duw yw e. Fi ffili nhw'n dala pysgod ragor. A mae disgyblion eraill wedi dod dyfe. Mae wedi dod â nhw, maen nhw gyd ar y cwch nôl am pysgota. Maen nhw bod nhw fod yn meddwl, wedodd Iesu bydden ni'n pysgota am ddynion. Wedodd Iesu o'n i'n mynd i cael bywyd yn fwy. Ond ni di methu. Newn ni jyst pysgota am bysgod. Ond dyma dyn, unwaith eto, ar y trath. Hei boys, chi da pysgod? Iesu gyda sense of humour. Chi gyda pysgod? Taflwch yr oedi ar ochr arall. A mae'r boes yn gwybod. Dim unrhyw dyn yw hwn. Dyma gŵr y gwirthiau. Dyn y doniau, rabai y ryfeddodau, dyma Iesu Crist yn galw ni eto. A tra bod y boes yn taflu rwyd yr ochr arall, a mae'r gwirthyn, a mae gymaint o pysgod, maen nhw ffilid nhw'n swmpo fe nôl mewn. Classic Pedr, so fe'n aros i helpu. Mae fe straight yn y dŵr, nofio, daifo ato Iesu. A mae details mae Iesu na yn coginio brecwast. Achos weithiau mae'n gwybod, mae jyst eisiau good meal yn o ti. Be di timlo well ar o bach o brecwast? Mae Iesu na, a beth mae'n coginio? Pysgod. Ond dim un o'r eisiau nhw cael y catch, oedd Iesu gyda pysgodyn yn barod. A mae'n coginio gyda'r boes. A mae'n torri'r bara. A maen nhw'n gwybod, mae fe yw e. Ei ffrind, ei gwaredwr, ei brenin. Yr un nath Pedr gwadu, tair gwaith. A dyma Iesu yn mynd â Pedr un ochr. A gofyn i fe, Simon fab Ioan, wyt ti wir yn fy ngaru i'n fwy na rhain? Ydw arglwydd y tebodd. Rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. A dwedodd Iesu, gofala am fy ŵyn. Yna gofynodd Iesu eto, Simon fab Ioan, wyt ti wir yn fy ngaru? A dwedodd eto, ydw arglwydd. Rwyt ti'n gwybod fy mod i'n dy garu di. Medda Iesu arwain fy nefaid. Yna gofynodd Iesu y trydydd waith, Simon, fab Ioan, wyt ti'n fy ngaru? A roedd Pedr yn ddigalon, fod Iesu wedi gofyn eto y trydydd waith, wyt ti'n fy ngaru? Arglwydd meddai. Rwyt ti'n gwybod bob peth. Rwyt ti'n gwybod mod i yn dy garu di. Yna dywedodd Iesu gofala am fy nefaid. Chi'n gweld am y tair gwaith nath Pedr gwadu Iesu.
mae Iesu'n cael ei fe cyfaddau tair gwaith eto i fod yn ei gariau. A tra bod e'n gofyn unwaith, 2 waith, 3 gwaith, mae Pedr bown o fod yn teimlo'n euog. Fi'n gwybod tair gwaith, fi'n gwybod nes i gwadu, fi'n gwybod tair gwaith. Ond beth mae Iesu'n gorffen y sgwrs yna gyda adnod 19. Dyma Iesu'n dweud wrtho, dilyn fi. Dilyn fi. Chi'n gweld mae'r galwad ddim wedi newid. Ie, mae Pedr wedi gwneud camsyniad. Ie, mae Pedr wedi cwmpo. Ie, mae Pedr wedi pechu. Ond beth mae Iesu'n parhau i gweud? Dilyn fi. Dilyn fi. Get up, dust off, dilyn fi. Ni'n mynd amdani, ni'n mynd eto. Fi ddim yn rhoi lan yn o ti. Cristion yn yr ystafell, I chi wedi pechu, I chi wedi cwmpo, I chi wedi rhoi lan. Mae Iesu yn dod ato chi a gweud, come on, saflan, dust off, dilyn fi. Ni'n mynd eto, ni'n mynd ymlaen. Fi ddim yn rhoi lan yn o ti. Fi byth wedi a fi byth mynd i dilyn fi. A mae'n gweithio Pedr. Mae galwad I ddod, mae'r gwahoddiad yn parhau, ond beth mae'n gweud? Gofala am fy oen. Arwain fy nefaid. Gofala am fy nefaid. Cristion, mae'r galwad I ddod I ni gyd. For whosoever may come. Ond mae galwad I ni gyd I fynd. I byw on mission. A felly I rai o chi, mae angen y reminder yna heddi. Dewch. Just dewch. Dewch eto, dewch fel I chi. His grace is sufficient. Mae gariad yn digon, just dewch. Ond felly I rai o chi, mi eisiau cael ei atgoffa heddi yn llanw. Chi wedi dod, mi eisiau chi mynd. Dewch, ewch. Mae angen I ni byw bywyd ar pwrpas. Ddim jyst yn mynd gyda'r flow. Mae gormod o bobl ar goll. Beth am y colledig? Beth am y bobl yn Talabont North nawr sy'n torri galonau nhw ar goll yn prifysgol? Beth am y plant yma sydd wedi dioddau pethau erchill? Beth am y bobl yma sydd just yn mynd gyda'r flow am y Duw gyda gymaint mwy amdano nhw? Mae angen I ni fod yn bobl sy'n gweud Duw, for the least, the last and the lost, fe a fi. Fe a fi. Chi'n gwybod pan oedd Rabbi yn gweud, ewch a gwnewch disgyblion. Byddai'r ddisgybl yn ddisgybl no more. Byddai fe'n Rabbi. A byddai fe'n fynd a galw disgyblion ei hun. Ond dyw e ddim cweit yr un peth gyda ni fel Cristnogion. Achos mae'n Rabbi ni dal yn fyw. Mae e dal yn aros. Mae e'n gweud aroswch yno fi. Aroswch yno fi. I ni'n wahanol i'r disgyblion yn y system rabbinic o'r dydd. Ni fel y disgyblion yma yn y Testament Newydd, le mae Duw wedi gweud dewch I fi, eisteddwch gyda fi, dysgwch gyda fi. But I will not leave you as orphans. I will be with you to the very end of the age. Mae'n Rabbi ni yn aros. Mae'r ysbryd glân wedi dod, a mae Iesu yn fyw yn ni gyd. A felly dyma rhythm pob Cristion. Dewch. Aroswch gyda Iesu. Aroswch yn ei air. Aroswch yn ei presenoldeb. Dewch i'w nabod e. Dewch I bod fel e. Pam mwyn I ni gweud, fi di dod, a nawr fi'n mynd I mynd. I will be your hands and feet. Mae Duw wedi galw ni I fod yn halen a goleuni yn y byd yma sy'n desperate amdano fe. Mae angen I ni mynd. Felly, Cristion, I chi'n cysgu ar y job. Ni gyd I gwasgu snooze one too many times. Ond felly nawr yw'r amser bod Iesu yn gweud, dim ragor o'r snooze. Dinwch lan. Mae'n amser I fynd. A sa'n gadael chi, byddai gyda chi. Dewch. Ewch. A os ych chi'n meddwl, wel fel gallai wneud hwn?
Mae hwn yn swnio'n anodd. Mae Hebrews yn gweithio ni, fix your eyes on Jesus, the author, pioneer and perfecter of our faith. Os mae ras yn timlo'n hir, os mae'r brwydr yn timlo'n galed, edrychwch yno fe. Gwelwch yr un a nath gollwng ei rwydi. Gwelwch yr un a nath gadael popeth, cyfoeth, cartref, gogoniant y nef, mwyn dod i'r ddeiar. Lle nath e farw yn y tywyllwch, tu allan i'r ddinas. Lle nath e galw mas ar y groes, my God, why have you forsaken me? Gath e torri bant o'i dad. Mwyn bod ni, bunch o idiots a ni, yn gallu dod. Ni oedd yn heiddi'r groes, yn gallu camu mewn I goleuni, yn gallu fod yn rhan o gymuned, ac yn gallu aros mewn perthynas gyda'r Duw byw. Sdim un o'n i'n heiddi fe. Dyna pam ni'n galw fe gras. Felly newch chi sefyll i'ch trad gyda fi Llanw, a ni'n mynd I canu I orffen. Os ych chi moyn practical application, be fi'n mynd I wneud â hwn? Fi ffili actually gadael rwydi so'n pysgotwr. Be fi fod wneud? Wel felly rai o chi'n gwybod, mi eisiau fi dod eto. Mae'r Beibl hyn, mae Fred yn y cefen. Lle mae Fred? Mae Fred yn ledge. Oedd e'n middi pawb ar y go-karting racing gynnau. Oedd e'n, top scorer fi'n credu. A nes I mynd I siarad gyda nhw yn Pencader. A nes I digwydd gweud oedd dim Beibl Cymraeg papur dy fi. A mae Fred yn just sleido hwn draw I fi ar diwedd cyn I fi mynd. I Heilwen, gyda diolch, Fred. Fred, fi moyn I ti wybod, a na I ddim mynd yn emotional nawr. Na I tria ddim. Na un o'r roddion gorau gallai ti byth I roi fi. Fi'n caru gair Duw. Fi'n caru'r gair. Dyma ein bara benyddiol. Dyma bywyd I ni Cristion. Os ych chi moyn application, be fi'n mynd I wneud ar neges yma, mae Duw yn gweud dewch. Dewch ata fi. Mae'r Beibl yn love letter I ni, o'r nef. Stori Duw I ni gyd. I chi'n gwario amser yna bob dydd Cristion. Hei, mae gras, os ych chi wedi bod yn rybys, os chi ddim hyd yn gwybod le ma'ch Beibl chi, mae gras yn y lle yma. Ond dewch i'w nabod e. Dewch I nabod eich rabai, ei steddwch wrth ei drade. I chi'n gweddio, I chi'n addoli. Tra bod chi'n neud y llestri, tra bod chi yn y car, dewch fod yn ddisgyblion I Iesu i'r Duw byw. Dewch eistedd wrth ei drade. Dewch dod i'w nabod e, fel bod ni'n gallu mynd a fod fel e. Dewch. Os ych chi moyn application, dechreuwch Bible plan. Ewch i'r stondin draw fyna I pigo lan peth llyfrau. Dewch I nabod e. I rai chi'n gwybod mi eisiau fi dod. A I rai chi'n gwybod mae'n bryd I fi fynd. Chi wedi bod yn cysgu ar y job. Felly hyd yn oed right now mae'r ysbryd glân yn annog chi. Mae rhyw syniad gyda chi a mae'n scary. Pan timles I Duw yn torri ngalon I dechrau o'n i'n meddwl, Duw, pwy ar y ddeiar I fi I helpu'r plant yma. Ges I codiad da yn y capel, soed I cael y dioddefaint yma, pwy I fi. A felly rai o chi'n gwybod, mae Duw wedi rhoi rhywbeth ar fy ngalon I. Mi eisiau fi symud rhywle. Mi eisiau fi sefydlu capel. Mi eisiau fi estyn mas I rhywun. Mi eisiau fi mynd I rhoi gwahoddiad I rhywun dod I cwrdd. Mi eisiau fi siarad i'n cymydog. Mi eisiau fi gweithio rhywun bod fi actually yn Gristion, mae neb yn gwybod. A felly mae'r pethau yn bywyd ni sy'n scary. Ond awnewch chi mynd am y colledig. Ffrind nath rhywun mynd amdano chi. Nath rhywun gweddio amdano chi. Nath rhywun rhoi gwahoddiad amdano chi. Awnewn ni fod dwylo a trad Iesu yn ein amser ni yn hanes a gweud fe a fi. Fe a fi. Felly gari fi weddio cyn i'r tîm arwain ni yn y ddoli a fi'n credu ni'n mynd I canu gwahoddiad a byddai'n llefen cyn chi hyd yn oed dechrau. Ond os mae unrhyw un yma sydd ddim yn nabod y Iesu byw, sydd ddim yn Gristion, felly chi'n
gwybod amdano fe, ond chi ddim yn nabod e'n personol. Felly rai o chi wedi cael ei codi lan yn llanw, chi yma trwy'r amser, ond chi beth wedi wneud y penderfyniad na. Felly rai o chi'n teimlo fel Pedr a chi wedi gwadu, backslido, chi wedi rhoi lan, a mi eisiau dod nôl. Gad I fi roi y cynnig yma I dod i'r Duw byw. Mae Iesu yn gweud wrtho chi heno, dilynwch fi. Ond fi'n idiot, fi'n twpsyn fel ni'n gweud yn Llanelli. Fi wedi meso fel lan, fi wedi gwneud hwnna, mae Iesu'n gweud fi'n gwybod. Dilyna fi anyway. Dilyna fi anyway. A felly os newch chi jyst cael llyged, fi'n mynd I weddio. A os mae hwn yn foment I chi, jyst newch penderfyniad yn eich calon chi, bod chi'n dod at y Iesu byw yma. Chi'n rhoi eich bywyd, chi'n mynd I dilyn fe. Mae Iesu yn aros. Arglwydd ni'n dod hetoch chi heno, ar y dydd Mawrth yma yn Llangrannog, yn gwybod dyfodi yma. Iesu ni'n sori am pob pechod, am pob cymsyniad, am bob tro ni wedi troi bant o ti, am bob penderfyniad ni wedi wneud I gwrthod ti. Ond heddi, ni'n dewis troi nôl ato ti. Ni'n gofyn am dy fyddeiant. Ni'n gofyn am dy ras. Ysbryd glân, a wneud I llenwi ni. Dire mewn i'n clonau ni. Gadael ni'n yn wahanol I fel daethon ni mewn. Na ni'n lan. Siapa ni ar dy lun di. Ni moyn dilyn ti. Yn enw Iesu. Amen. Iesu fi jyst yn diolch I ti am mynd rhyw calon dath gytre, mynd rhyw person nath wneud y gweddi'n yn bersonol heno. A fi'n gweddio amdano ni gyd. Helpa ni I fod yn disgyblion da. I ddod ato ti, eistedd wrth dy drad. I ddod I fod mwy fel ti. A wneud I helpu ni. I mynd o'r lle yma. Yn barod. I fod dy dwylo a dy drad. A wneud I right now, roi syniadau, roi hyder, roi opportunities I ni wneud rhywbeth mwyn cyrraedd y colledig. Mae'r amser yn fryn. Ni ddim moyn gwastraffu fe. Helpa ni Iesu. Dim yn ein nerth ni, ond yn dy nerth di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Come on, dewch canu.
falle bod chi'n just yn ymwybodol bod yna just rhywbeth yn eich cydwybod chi sy'n dweud, ie, dwi'n gwybod mae'r ffordd dwi wedi bod yn byw just ddim yn matcho fyny be mae Dyw'n heiddi. Peidiwch a colli'r cyfle yma i ddod at y tad. Mae breichiau yn agored. Diolch bod ti'n derbyn pobl fel ni i eni, i fod yn blant, i fod yn ddilynwyr, i fod yn rhan o dy deulu. Madde iddyn ni arglwydd. Madde iddyn ni am yr adegau lle mae bywyd ni ddim yn reflectio hynny. Dim yn reflectio pwy wyt ti. Dim yn reflectio beth ti'n heiddi. Ond o dad, da ni'n dewis deud arglwydd. Dyma fi. Dyma fi. Ar dy alwad ni. Ni di arwain ni. Ni di galw ni i lle ti eisiau ni fynd. A rhoi'r clusten ni wrando arglwydd. Dyma fi. Rwyt ti mor rhyfeddol. Ti mor dda. A diolch ar hyd y daith. Ti'n gaddo bod mor ffyddlon. Ti'n gaddo dim gadael i'n ochr ni. Ti efo ni bob cam o'r ffordd. Arglwydd, dyma fi. Diolch i ti, Dad. Amen. Dyn ni am cario ymlaen yn amser ni efo'n gilydd. Os ydych chi eisiau cyfle i weddio, mae criw gweddi yn y cefn, peidiwch eto. Peidiwch y colli allan ar y cyfle yna, achos mae'n cyfle arbennig i fod efo'n gilydd, ond i cael y lle yna, jyst i fod yn onest a cael derbyn yr cefnogaeth yna trwy'r gweddi. Felly, ewch draw at nhw, neu os ydych chi'n barod am